Nā poro e maha nō Pōrīnetia tātou fārerei nei i teie mahana 43 nō Māti, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Tataʻuraʻa fāito ʻaravihi nō te ʻohipa tūʻe pōpō, ʻōpuaraʻa o tei faʻaineinehia ra e te ʻāmuitahiraʻa Venus, te fā, ʻia riro te tūʻe pōpō ei tōroʻa atoʻa i Pōrīnetia nei. E nō te tuatāpapa i teie tumu parau, Moeama Mugreg, raʻatira faʻatere nō te ʻāmuitahiraʻa tūʻe pōpō, tā tātou manihini i teie pō. ʻUa manuia te faʻaʻiteʻiteraʻa a te mau piahi o te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa Rimaʻi nō Papeʻete, ʻaita i raʻehia hōʻē hora, ʻua pau te mau tauihaʻa faʻaʻiteʻite i te hoʻohia i te feiā mātaʻitaʻi. E faʻahoperaʻa i tā tātou nei veʻa, 70 piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa Mako Tevane i Papeʻete tei tere roa atu i Mataiea nō te faʻahaumārū ia rātou, e nō te rave atoʻa i te pūʻohuraʻa o te heiva taureʻa tā rātou i upoʻotiʻa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Terā mai nō tā tātou mau upoʻo parau, e ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei veʻa, faʻahiti mai na tātou te parau o te tuʻeraʻa pōpō, inaha hoʻi tē ʻōpuahia ra e haʻamau i te hōʻē tataʻuraʻa fāito ʻaravihi nā te mau pupu nō Oteania, nō Tahiti, ʻua faʻaoti te pupu AS Venus e ʻāmui atu i roto i teie faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa o tei vauvauhia i mua i te mau tiʻa nō te hau fenua, e te tahi atoʻa mau ʻona, haʻapāpūraʻa Naya Bennett e ʻo Olivier Huc. Cela passe notamment par qualifier deux équipes pour les ʻIa maraʻa te fāito o te feiā haʻuti i niʻa i te fāito ʻaravihi, te hinaʻaro teie a te pupu AS Venus, nā roto i te faʻanahoraʻa Pro League a te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō nō Oteania. Tē tītau nei te pupu e amo i te roʻo o te fenua i roto i teie tataʻuraʻa ʻāpī, nā roto i te pupu Tahiti United. C'est vrai qu'on a eu Pāpū, nā mātou i ʻōpua e faʻaio i roto i teie tataʻuraʻa. Te fā ra o Tahiti United, ʻoia hoʻi, ʻia ʻāmui e ʻia turu ʻo Pōrīnetia i teie ʻōpuaraʻa, ʻia riro mai ʻo Tahiti United te pupu nō te taʻatoʻa. Et que, en fait, Tahiti United, ça devienne l'équipe de tout le monde, de tous les Polynésiens. ʻIa riro mai ei pupu fāito ʻaravihi tōna auraʻa, te taʻatoʻa o te feiā haʻuti, taʻata faʻaineine ānei, te mau mero atoʻa o te pupu, tē fānaʻo i te hōʻē parau faʻaau ʻohipa. E riro te tuʻeraʻa pōpō ei ʻohipa nā rātou. I te pae o te hau fenua, ʻōpuaraʻa faʻahiahia mau teie. Magnifique. ʻAita atu ai, ʻaita vau i manaʻo e terā mau te ʻōpuaraʻa. ʻIa riro te tuʻeraʻa pōpō ei ʻohipa nā vetahi, mea faʻahiahia roa. Iāʻu nei e faʻatere hau nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, faʻahiti-anaʻe-hia teie parau, te uʻi ʻāpī tāʻu e manaʻo nā mua roa. E ʻohipa tō muri te auraʻa, e faʻahotu ʻoia i te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa o te fenua, iāʻu nei, ʻaita atu ai, tē faʻahiahia nei au i teie faʻanahoraʻa. Noa atu ē ʻua riro te OFC Pro League ei ʻōpuaraʻa a te pupu, e turu pāpū atoʻa ra te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō nō Tahiti i te reira. Inaha, e mauihaʻa pāpū atoʻa teie, nō te haʻamaitaʻi e te faʻaineine i te pupu māʻiti nō te fenua. Faʻahaere teie pupu i roto i terā Pro League. Nō nā mua mea faʻahiahia roa, faʻahiahia roa te mau feiā nō Venus e rave i te ʻohipa. E ia mātou, ia te FTF, e tauturu ā mātou ia Venus. E ʻōpuaraʻa faʻahiahia roa teie tē tītau i te hōʻē tāpura faufaʻa teimaha, e tītau atoʻa i te haʻamau i te hōʻē papa ture fenua nō te parau o te māʻona fāito ʻaravihi. E ʻōpuaraʻa nehenehe roa teie, tītauhia ra e faʻatiʻa te tahi faʻanahoraʻa ʻē nō te mau rave ʻohipa e faʻaauhia roto i teie nei ʻōpuaraʻa, e te tahi faʻaauraʻa ʻohipa ʻē, ʻaita terā ʻohipa i tupu atu ra i roto i tō tātou fenua, e tītauhia ra e faʻanaho, e feruri maitaʻi, e ʻaita atoʻa rahi roa te taime, tītauhia e haere vitiviti. Du coup, c'est cohérent, oui, par rapport à Mai te peu hinaʻaro tātou ʻia tae teie ʻōpuaraʻa i te hopeʻa, tītauhia te hau fenua e tauturu i teie ʻōpuaraʻa. ʻAita e maraʻa i te pupu noa, ʻaore rā te ʻoire e te ʻāmuitahiraʻa. Oui, il y a de beaux enjeux. ʻIa riro te tuʻeraʻa pōpō ei tōroʻa i Tahiti, e moemoeā teie tē riro i te tupu roa i teie mau ʻāvaʻe i muri nei. Terā hoʻi nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini nō teie pō, te faʻatere o te ʻāmuitahiraʻa tuʻe pōpō, Moeama Mugreg, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na, e māuruuru. ʻAhani nā, Moeama, tātara mai nā ʻoe, tē ʻite mai ra tāua i niʻa i teie hōhoʻa. E aha mau nā teie tataʻuraʻa OFC Pro League? Te tataʻuraʻa OFC Pro League, te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻia riro tō tātou mau feiā ʻāpī, e mau feiā tuʻe pōpō ʻaravihi. Mea parauhia paʻi nā roto i te roti paʻi professionnel. Teie nei, ʻo vai mā tē nehenehe e faʻaau i roto i te faʻanahoraʻa? I roto i teie nei faʻanahoraʻa, e nehenehe te mau pupu atoʻa. nō Oteania e faʻaō i roto i teie nei faʻanahoraʻa. I teie rā mahana, i ʻō nei ʻo tātou i Tahiti nei, hōʻē pupu noa ʻo tei ʻanaʻanatae teie faʻanahoraʻa, e ʻo tei tāpaʻo atu i tō rātou iʻoa i roto i te ʻāmuitahiraʻa rahi a Oteania i te 28 nō Fepuare i maʻiri aʻe nei. Teie nei te mahana, e taiʻohia 24 pupu ʻo tei hinaʻaro nei e faʻaō i roto i teie tataʻuraʻa, tē vai nei tō Aotearoa, tō Auteraria, Papua, tō Taratonia atoʻa, e te tahi atu mau fenua nō Oteania, mea nāfea te tītiʻaraʻahia teie mau fenua? I teie mahana, ʻaita e tītiʻahia atu ra. I teie mahana, mea pāpū maitaʻi, e 24 pupu ʻo tei tāpaʻo atu, mai tā ʻoe i faʻahiti aʻe nei, nō Auteraria, nō Vanuatu, nō Fiti. I te 28 nō Fepuare, mea ʻua tītauhia te mau pupu atoʻa ʻo tei ʻanaʻanatae e tāpaʻo i tō rātou iʻoa. Tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa i muri mai, ʻoia hoʻi te parauraʻa nō te faʻanahoraʻa i tā rātou mau ʻapi parau, e nō te tuʻu atu i roto i te ʻāmuitahiraʻa rahi i te 31 nō Māti, e tē vai ra hōʻē taiʻo mahana atoʻa te parau nō te hopeʻa nō tiunu. I te ʻāvaʻe ʻātete, e ruru hōʻē tōmite roto, parauhia tōmite roto, i roto i teie nei tōmite tē vai ra te mau taʻata e ʻere nō tō te ʻāmuitahiraʻa, e ʻere nō tō te ʻāmuitahiraʻa rahi Oteania, e ʻere nō tō hōʻē pupu tuʻe pōpō, te mau, e parauhia paʻi nā tō te mau, te reo tīpeʻe membre indépendant. Nā teie tōmite roto e hiʻopoʻa i te mau candidature, parauhia, e hiʻopoʻa i te mau teie 24 pupu o te tāpaʻo, e nā teie tōmite e tuʻu atu i roto i te tōmite faʻatere a te ʻāmuitahiraʻa rahi, nā te tōmite faʻatere ʻāmuitahiraʻa rahi e tāpeʻa mai e vaʻu, ʻaore rā e 10 pupu i niʻa iho i te 24 pupu. Teie nei, i teie mahana, tē ʻitehia ra mai te peu e te moni, e te hoa i haere i mua, mea nāfea te parau nō te tāpura faufaʻa? Nā vai e amo i te mau haʻamāuʻaraʻa? Parau mau, i teie mahana, il faut e moni. Nehenehe e faʻatupu hōʻē tāpura faufaʻa, hōʻē tāpura ʻohipa. Mea tiʻa roa ʻino, nā mua roa ʻino, te ʻāmuitahiraʻa e turu. E tauturu i teie nei faʻanahoraʻa, nō te mea ʻoia e ʻōpuaraʻa nā te ʻāmuitahiraʻa rahi o te tuʻeraʻa pōpō. Mea tiʻa roa ʻino, te ʻāmuitahiraʻa nō Tahiti, e turu mātou i teie nei faʻanahoraʻa. Mea tiʻa atoʻa, ʻua faʻaroʻo hoʻi nei tātou te parau nō te hau fenua. Mea te parau ra rātou, mea faʻahiahia teie ʻōpuaraʻa, e te parau atoʻa ra rātou inapō ra, e turu atoʻa rātou i teie nei ʻōpuaraʻa. Tē vai atoʻa ra te parau hoʻi ia nō te pupu, nō te pupu, nō te pupu a Venus, te parau atoʻa ra, tē vai atoʻa ra te parau nō te mairie, nō te commune nō Mahina, tē vai atoʻa ra te parau nō te mau ʻona, ʻo tā tātou i faʻaroʻo nei, te mau ʻona nō ʻō nei iō tātou, e tē vai atoʻa ra te mau ʻona nō rāpae au mai. Te tahi parau nō te haʻapoto noa mai ʻoe, i niʻa i te parau nō te fāriʻiraʻa i te mau fenua nō te ara, nō Oteania, mai te peu fāriʻi-noa-hia atu rātou i reira, ʻua ineine ānei tātou? Tē vai ānei te mau mauhaʻa? I teie mahana, ʻaita tātou ineine. Mea tano ʻia parauhia, ʻaita tātou ineine nō te fāriʻiraʻa mai, nō te mea, ʻaita tā tātou mahora tuʻeraʻa pōpō i teie nei mahana ineine nō te fāriʻi i teie huru faʻanahoraʻa. Nāfea ia, nāfea ia i teie mahana? I teie mahana, parau mau, tē haere ra tātou, tē faʻanaho ra tātou te parau nō te Jeux du Pacifique. Donc, tē faʻanaho ra te hau fenua i teie nei mahana, te mau tātaʻiraʻa o te mau vāhi haʻutiraʻa. E mea pāpū maitaʻi, ʻua tere mai hōʻē tōmite i te ʻāvaʻe Fepuare, ʻua haere hiʻohiʻo i te mau mahora, i te matahiti mātāmua mea fifi roa ʻino. Nō te mea hoʻi te matahiti mātāmua, teie matahiti 2026, e tā tātou haʻutiraʻa Jeux du Pacifique 2027, ʻua vaiihohia hōʻē matahiti nō te faʻanahoraʻa, te parau nō te tahua nō te haʻutiraʻa. Moea Māmū, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai tā mātou mau uiraʻa, ʻua tae atoʻa tā tāua nei tauiraʻa i te pae hopeʻa. Māuruuru maitaʻi iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa. Māuruuru. Terā, e mai tei faʻahitihia te parau nō te heiva tūʻaro nō Pātitifa, nō te matahiti 2027 i te fenua nei, ʻua hinaʻaro te hau fenua ʻia faʻaara pāpū maitaʻihia te taʻata i niʻa i te mau fifi o te mau rāʻau taʻero e te mau rāʻau faʻaitoitoraʻa tino, inaha hoʻi e mau rāʻau ʻōpanihia te reira i roto i te ʻohipa tūʻaro. I te fare haʻapiʻiraʻa Te Ara Ora i Papeʻete, ʻua faʻatupuhia te tahi haʻapiʻiraʻa i niʻa i te ʻohipa hiʻopoʻaraʻa i te feiā e faʻaʻohipa nei i teie mau rāʻau. Mere Teatoeo Oriano Tefau te mau haʻapāpūraʻa. 40 tiʻahapa piahi tei ʻāpeʻe i te haʻapiʻiraʻa i hōroʻahia i te tuatoru nō te ISEPP i niʻa i te tumu parau, te rāʻau taʻero e te rāʻau faʻaitoitoraʻa tino ʻōpani ʻetaʻetahia i roto i te ʻohipa tūʻaro. Matahiti mātāmua roa teie nō teie mau piahi, tē tītau nei te tiʻaraʻa ʻorometua faʻaʻetaʻetaraʻa tino, mai iā Vaiariʻi Hunter. Le dopage, ça a été Tā mātou e tītau nei i roto i te haʻapiʻiraʻa, ʻia haʻapāpūhia mai mātou, ʻia riro mai mātou ananahi ei tiʻa faufaʻa i roto i te ʻohipa tūʻaro ānei. Nō te mea tē tere noa ra te tau, e te ʻohipa i ravehia e mātou i te tau maʻiri e tāpaʻo atoʻahia, mea pāpū roa ia terā, topa riʻi te hau. Sont menés actuellement. 500 hiʻopoʻaraʻa i ravehia i te fenua 10 matahiti teie nei. ʻUa hinaʻaro te hau fenua ʻia vai ra te ui ʻāpī i mua i teie fifi o te rāʻau faʻaitoitoraʻa tino e tē vai atu ā. E ʻere roa te tumu parau i te mea ʻōhie, nō mātou iho, mātou tē amo nei i te ʻohipa tūʻaro i niʻa, ʻāuʻa e faʻatupuhia teie mau hiʻopoʻaraʻa, e ʻite ai mātou i tē vai ra te taʻata ʻaita e faʻatura nei, ʻaita anaʻe, mea fifi roa atu ia nō mātou. Nō teie piahi i tataʻu i te heiva tūʻaro nō Pātitifa i te fenua Toromona matahiti 2023, ʻohipa mātau-ʻore-hia e ana. Mai te peu paʻi e haru ʻoe te fetiʻa ʻauro i te heiva tūʻaro nō Pātitifa, e i muri i hiʻopoʻahia ʻoe i ʻitehia te rāʻau taʻero ānei, ʻaore rā te rāʻau faʻaitoitoraʻa tino i roto iā ʻoe, te pupu taʻatoʻa ia tei topa, e mea fifi atoʻa ia nō te māʻona. ʻUa māʻitihia vau i roto i te pupu paʻiraʻa pōpō, ʻa tahi ra vau e faʻaroʻo ai i teie hiʻopoʻaraʻa, e tiʻa iho ā ʻeiaha teie mau māʻona e ʻamu i terā mau rāʻau. Mai te peu noa atu, ʻaita te māʻona ʻaore rā te taʻata e tāpaʻo iā rātou i roto i te hōʻē tataʻuraʻa tūʻaro e faʻatura te mau faʻaheporaʻa, e tuʻuhia rātou i mua i te ture. Mea teiaha te mau utuʻa nōna, e nō te pupu taʻatoʻa. ʻA tahi nei au mātaʻitaʻi ai i tō ʻoutou fenua, faʻahiahia nei au te huru marū, ʻa taʻata te taʻata, ʻaita atu ai nōʻu. Faufaʻa mau teie, e tiʻa ia faʻaʻohipahia nō te haʻapaʻo maitaʻi. ʻEiaha teie mau viʻiviʻi e haere mai e tūʻino i terā huru. I ʻō nei, paraparau tātou nō te rāʻau faʻaitoito tino, tē vai atoʻa ra te ice, e te mau viʻiviʻi atoʻa nā pihaʻi iho. 100 haere roa i te 150 hiʻopoʻaraʻa i te matahiti, teie te ʻōpuaraʻa a te hau fenua, hou ʻa haʻamata ai te heiva tūʻaro nō Pātitifa i te matahiti 2027. Terā, i roto noa i te parau o te ārairaʻa i te mau rāʻau taʻero mua i te mau pāpaʻi veʻa i teie avatea nei, ʻua vauvau mai te faʻatere hau o te tūʻaro nā Hema Temarii, ʻāpeʻehia i te pāpaʻi parau rahi a te tōmitera teitei iā Xavier Marotel, i te pūʻohuraʻa o te faʻanahoraʻa piʻihia starter antidopage, faʻanahoraʻa nō te faʻaineine i te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro e tae noa atu i te mau māʻona i niʻa i te mau faʻatureraʻa e vai ra nō te ārai i te parau nō te raveraʻa i te rāʻau faʻaitoito i te fenua nei, 38.000 māʻona i tītauhia ra e haʻamāramarama. Te manaʻo o te faʻatere hau nā Hema Temarii, uiuihia e hurihia mai nō tātou e Jeanne Tinorua. Ça a commencé avec l'opération. ʻUa haʻamatahia i te haʻamāramarama nā roto i te faʻanahoraʻa starter. E tāmau-noa-hia te tau faʻaararaʻa haere roa i te ʻāvaʻe ʻātete, i te ʻāvaʻe tetepa 2025 e haʻamata te mau hiʻopoʻaraʻa e ʻaita e mauraʻa i roto i nā matahiti 3 e 4 e haere mai nei. Nō te tāpura faufaʻa o tei faʻataʻahia, tei niʻa mātou i te faito e 7 mirioni farāne nō te matahiti 2025, inaha, e maha noa ʻāvaʻe e toe mai i teie matahiti nō te raveraʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa. ʻĀreʻa nō te mau tau i muri mai, 12 mirioni farāne o tei faʻataʻahia nō te matahiti hōʻē, te auraʻa 100 haere roa e 150 mau hiʻopoʻaraʻa o tei ravehia. E ʻohipa teie e tītauhia e rave ʻāmuihia, nō reira tē piʻi nei au i te taʻatoʻaraʻa, te mau māʻona, te feiā ʻāpeʻe, tō te ʻutuāfare ʻia fātata mai. ʻIa ʻite rātou e aha te mau rāʻau faʻaitoito tei tāpaʻohia i roto i te tāpura nō te ao nei, ʻo te mau rāʻau e ʻōpani ʻetaʻetahia i te faʻaʻohipa i roto i te tūʻaro. Parce qu'ils sont considérés comme des produits dopants. Te tahi mau parau poto huru rau nā tātou, nā mua roa teie ʻati pohe i niʻa i te purōmu i Moʻorea, i te ārea nō te hora 8 i teie poʻipoʻi nei i ʻŌpūnohu, hōʻē taureʻareʻa 33 matahiti tei faʻaruʻe mai, muri aʻe tōna maruaraʻa nā niʻa i tōna fauraʻo piti huira, ʻua iritihia te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimiraʻa i te tumu pāpū o teie ʻati, teie te ʻahururaʻa o te ʻati pohe i niʻa i te purōmu mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti. E te piti o te parau poto, muri aʻe te ʻati auahi i te hōtēra tahito ra Heitiare Inn, i tupu i Faʻaʻā i te monirē ra, ʻua tuʻuhia te hōʻē taʻata paʻari 62 matahiti i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi farāni, tae roa mai i teie mahana nei. ʻUa faʻatiʻa teie taʻata ʻo ʻōna te tumu i ura ai teie vāhi, ʻua rau te tumu i tōna manaʻo, pēnei aʻe te faʻaruʻeraʻa ʻōna i tāna ʻō mau ʻavaʻava, ʻaore ia tōna tāninaraʻa i tāna pehu, ʻaore pēnei aʻe te tunuraʻa ʻoia i tāna māʻa, i tōna reo mua i te mau mūtoʻi, e ʻere teie ʻati auahi i te mea ʻōpuahia. E te tahi atoʻa parau poto ʻāpī i niʻa i te hiʻopoʻaraʻa a te mau mūtoʻi a te hau inanahi nei i te pae avatea i niʻa i te feiā nohoraʻa ʻore i te peho nō Pāʻōfaʻi, muri aʻe te faʻaararaʻa a te pū a te hau fenua e tāmā nei i te mau peho, 12 taʻata nohoraʻa ʻore tei amo nei i te hōʻē tipi, i niʻa ia rātou, tē faʻahaʻamanaʻo nei te pū mūtoʻi hiʻopoʻa DTPN, e ʻōpani te ture i te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaʻohipahia i teie mau mōihaʻa ʻoi mai te tipi, te pupuhi, e te vai atu ra. Homa, mai te mau matahiti atoʻa, ʻua faʻatupu te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa rimaʻī i tāna faʻaʻiteʻiteraʻa i te hoʻoraʻa taoʻa i napō nei, rau te mau tauihaʻa tei faʻaʻiteʻitehia mai, te ʻumete, te penu, te mau hei ʻarapoʻa, e te mau tiʻi nanaʻohia, e te mau piahi, hānere feiā mātaʻitaʻi tei ʻāmui atu, faʻaʻiteʻiteraʻa ʻo tei manuia mai te haʻapāpūhia mai nō tātou, e Heimanu Manutahi i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Mere Teato. ʻUmete, tiʻi, hei ʻarapoʻa, pārau e te vai atu ra, te mau taoʻa teie i vauvauhia i napō nei, i roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa e hoʻoraʻa taoʻa a te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nanaʻo i Papeʻete ra. Mau taoʻa hāmanihia e te mau piahi iho, mau tauihaʻa nehenehe mau, rave rahi taʻata tei tāpapa atu e mātaʻitaʻi e e hoʻo atoʻa. Hoʻo te tahi e piti ʻumete, tā e piti ʻumete société, e hōʻē penu. ʻAita, e tomoraʻa mai hoʻi taʻata, ʻoiʻoi nō tō hoʻi taʻata i te haruraʻa e nō rātou i haʻa. ʻAita i rāʻauhia hōʻē hora ʻua pau te mau taoʻa i te hoʻohia. Nō te tahi mau hoani e taime tano teie, nō te hiʻo mata roa i te ʻaravihi o teie mau piahi. I niʻa ānei te parau nō te nanaʻoraʻa, te tarairaʻa i te rāʻau, nā reira atoʻa i te faʻaʻohiparaʻa i te pārau. Tāna mai ʻoe, ʻua hinaʻaro ʻoe e hiʻo i te taʻatoʻaraʻa, ʻaita e taime, nō te mea taime hoʻoraʻa terā, ʻia haere atu ʻua pau. Haere atu ʻoe vāhi ʻua pau. E penu tāna e tāpeʻa ra i ʻō nei, e terā, tēnā, tēnā. Pārau hoʻi ia, e terā penu mea nehenehe roa nō Huahine paha. E reva i te tahi ʻāua i ʻō, ʻāua mea ʻōfaʻi ia, ʻa taraihia. Nā reira ʻoe e haere ʻoe e faʻaʻati i Huahine, e reva e tae atu i ʻō reva. ʻUa marere. Tae rero. Ani ʻoe terā ra te mea rave, ʻua hoʻi ʻoe e tāʻu ʻōfaʻi, tāʻu ʻāua ʻōfaʻi. ʻUa haere te mau ʻite i mua, nō te mea ʻua roaʻa mai te mau ʻite ʻāpī, te mau taoʻa ʻāpī, ʻia ʻohi ʻoe, nō te mea mea rahi taʻata e haere ra, te vāhi ʻaufauraʻa, tāpaʻo ia e metere. Mea faʻahiahia ra. Te mea e tāpeʻa mai, ʻua manuia teie faʻaʻiteʻiteraʻa, e nehenehe e parau ʻa nuʻu noa ai te taunuʻu atoʻa te ʻite e te ʻaravihi o te mau piahi, te amoraʻa, te tōroʻa nanaʻo. Rahi mai Papeʻete, tere roa tātou i Mataiea i te pihaʻa nō Vaianuanu, ʻua tiʻa roa atu nā 70 piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mako Tevane, nō te rave i te pūʻohuraʻa o te heiva taureʻa, fare haʻapiʻiraʻa tei haru mai te rē mātāmua e ʻo tei faʻaoti e hoʻi faʻahou i te matahiti 2023, Mataʻi Horaʻi e ʻo Laure Philibert te mau haʻapāpūraʻa. D'avoir découvert le monde du spectacle et de la culture. ʻUa tātūhaʻahia te pupu a te feiā hīmene, te rohi pehe, te feiā ʻori, nō teie pūʻohuraʻa. Te vāhi maitaʻi, te vāhi tano i te haʻamaitaʻi o te matara mai, pāre te roaʻa i teie pupu i teie matahiti. ʻOaʻoa roa vau. Māʻiti te mau tiʻa arataʻi ia Mako Tevane i te heiva taureʻa i muri nei, matahiti hopeʻa atoʻa rā nā te mau piahi piha toru, 20 tiʻahapa rahiraʻa o rātou. E haere noa faʻaea noa, mai te peu faʻaea noa ʻoe mitera noa, e faʻaea atoʻa e pupu mitera. ʻUa taʻata haere e parau, e parau, e tamaʻi, terā e faʻaroʻo ia te mea, tāʻu e faʻaroʻo ia te pupu, terā ia noa ai te rē mātāmua. L'écriture, la traduction, monter le spectacle, c'est qui ? Tae noa atu i te pūʻohuraʻa, taime haʻamāuruururaʻa atoʻa ra i te mau piahi, tei haʻa ana i te roaraʻa o te matahiti, nō te heiva taureʻa. ʻUa faʻaoti rātou e hoʻi faʻahou i te heiva taureʻa i te matahiti i mua. E tuatāpapa ia mātou, ʻia hoʻi ānei mātou i te fare haʻapiʻiraʻa, e aha te mau tumu parau tā rātou i māʻiti, e nāfea mātou te mau ʻorometua, e nehenehe e ʻohipa terā tumu parau i roto i tā mātou tuhaʻa haʻapiʻiraʻa taʻatoʻa. Tāmarū i te tino, ʻeita atoʻa ra e maoro, inaha ʻua tītau-atoʻa-hia te mau piahi nō Mako Tevane, nō te Heiva Hīmene Tumu, i te 17 nō ʻEperēra. Terā hoʻi mā, i niʻa atoʻa i te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai i teie pō, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai te reira e Atena Milka, mā nanahi pō nā Heimanumanu Tei, e rauti mai tā tātou veʻa, nō ʻō nei rā fārerei ā tātou ā pō monirē, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāraʻa, fārerei ā tātou i teie hepetoma i mua nei, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.